Kènè pa' kènè mon rèsip rèng Jembuir. Tong-tong adâ' bukèna mon sayati. Ponapa polè bukalèbun sayani? Samangkèn kellar. Sè èkanèyat lambâ' mola, samangkèn pon tekka. Ongghu Wa' Samsul papana Abel bilâ titin mamana Abel. sè molja Pa' Kalèbun Campuwèr. Jhughân Bu Kalèbun Sayati. Sè molja Bu Kalèbun Pamodhâ. Jhughân samangkèn panèka pon alongghu. Dâ' sè molja Pa' Kalèbun Suhara, saè jhughân Ibu Kalèbun Sayani. Kong-langkong panèka bâdâ Samsul Papa Abel, jhughân Titin Mama Abel ta' katèngghâlân. Ponapa polè panèka bâdâ salèrana sè ghântheng, èngghi panèka Carèk Upèk, jhughân Sela Tiara. Bhungana sa'at arè mangkèn ka'dinto Pa' Kalèbun Suhara kellar akarja otabâèpon ulang taon. Èngghi ka'dinto ana' pangantan, ana' Holib, jhughân Abelia, napa polè ana' Enji, ana' Miftah. Panèka pèyarsa'aghi salam songkem dâri sakanca bhâdhân kaulâ, kong-langkong dâri Mas Jaka Linglung, Wardianto, Osnawati, jhughân dâri bhâdhân kaulâ panèka pèyarsa'aghi. Ngèrèng longghu tamoy pasamporna. Sè molja Pa' Kalèbun Suhara, napa polè Bu Kalèbun Sayani. Semar mèsem napè polè monara rèkot dâri Dhisa Tarebung bân Giliya. Sanontapon dhâddhi sèttong dekorasi lè' tantona putri karisma kaagungan èpon Bapa' Aca. Wa' assola songgalèng kaagungan èpon sè molja Pa' Kalèbun Suhara, napa polè panèka Nada Sartika kaagungan èpon Samsul Bahri pon dhâddhi sèttong panèka manurungun karya. Sasarengan pon ngèrèng mojhi Pa' Kalèbun karjana terserah. molja Bapa' Abdal Mansuri. Bu' Carèk Raot, Bu' Abdal panèka bâdâ è labâng. Asmara Kadus jhughân Ibu Yani. Napa polè Bapa' Sahawi? Ibu Ayat jhughân sè molja Wa' Haji Amsi jhughân Haja Mama. Ibu Busani labân panèka umpamana Agil nèko pon jhughân Aini Mama Nurul. Mèkasa jhughân Ibu Bu Ani, Marsuka jhughân Samsul Arif. Kak Sanawi. Kak Juwasbi, Kak Jingkana. Pak Wasil pon padâ bâdâ, Pak Kalèbun Suara tantona senneng. Panèka panitiana pon padâ kompak, èstona dâ' sè molja Pak Kalèbun Suara. Nèngal tamoy panèka pon padâ alonso. Sampornana panjhennengngan Pak Kalèbun Suara tadâ' nandhingè. Bilâ samangkèn saghunong rajâ bhungana, rajâ bhungana. Pak Abel Sahid ta' katèngghâlan, Wa' Dahlan, Bapa' Hamidi, Asmuni jhughân Mas Budi. Selamat jalan, Bapak Jarek Herman. Selamat jalan. Inong, bundana Inong. Sè anèko panongguna. Bhunga senneng, Pak Kalèbun Suara, tadâ' padâ Bu Kalèbun Sahyani. pas samporna. Sè molja Pa' Kalèbun Suhara, saè jhughân Bu' Kalèbun Sayani. Dhu sadhâjâ tamoy Wa' Samsul, papana Abel, bilâ Titin, mamana Abel, saè jhughân Pa' Carèk Lupè. Sè la tiyara. Monong komak soro ghellâ', sè karèng ma' ghellâ' ghâllu. Èkanèyat lambâ' mola Pa' Kalèbun Suhara, samangkèn pon tekka ongghu. Rowa bâdâ Pa' Kalèbun Rasim, Pa' Kalèbun Jambuwir, saè jhughân Ibu Kalèbun Sayati. Bu Kalèbun Mama Muda jhughân Bapa' Roli. Wa' bâdâ Apel Mansuri, Ibu Rauda. Wa' Asmara Kadus èpon Pa' Kalèbun Suhara, saè jhughân Ibu Hayani. Kolaras kolarè tarè bhunga manyang. Kolarè tanto apa-apa, tanto apa-apa. Bârâs marè panjhennengngan tèdung nyaman, Pa' Kalèbun Suhara, panjhennengngan ma' tèdung nyaman. Bârâs marè tèdung nyaman sè molja. Karjâna nèka pon tekka, nèka pon tekka. Karjâna nèka pon tekka. Bârâs marè tèdung nyaman, karjâna nèka pon tekka. Sè molja Pa' Kalèbun Suhara, samangkèn bâdâ è labâ' narèma tamoy. Bintang. Wa' Bos GB Audio. Sè molja Pak Haji, Mbak Rika Anwar ta' kadhi kalen, tinggalan. Pak Kalèbun Saong Galènglè', sanantosana niyatta ma' pon katekkan, pon katekkan. Osnawati. Sè èkajhât, Bu, Kalèbun Saong Galèng, Bu, Kalèbun Sahyani. Ampon tekka, samangkèn ma' ampon tekka. Wa' Ka Anwar pon alongghu, ayana Inong pon marè madâteng rokon karya. Sè molja. Arwah Samsul ayana Abel, bilâ Titin mamana Abel, bilâ Pa' Carèk Upèk bân Bu' Carèk Sela, lè' kabilang pottrana Pa' Kalèbun Saong Galèng, Pa' Kalèbun Suhara. Akhèrra madâ' mamana Inong. Pa' Abel Mansuri jhughân narèma tamu. Wa' Isuting sè semara mèsem bân manara rèko. Ghunting Lè' Semar Misem. Wa' sonna saongghâlèng menara rekor, wa' kowadhâna Putri Karisma. Pa' kalèbun saongghâlèng. Bhungana ma' tadâ' padâ, wa' Ka' Mas bân padâ apolong, padâ long-polong, long-polong. Along-polong jhâ' sennengnga, sabâl jhâbu' kalèbun saongghâlèng, kalèbun Sakyani, samangkèn ma' senneng ongghu, senneng ongghu. Tamoyya ma' ondur dâteng, ondur dâteng. Wa' bâdâ Pa' Carèk Upèt. Sanontolè pon along-polong, pon along-polong. Ahmadi. Apel Mansuri ngènoma bhârâng sè cellep, Pa' kalèbun Suhara. Andi' oca' pon samporna. coma sè èrep-èrep. Ta' parcoma sè èrep-èrep. Andi' oca' dâ' ka potona, ta' parcoma sè èrep-èrep. Ngènoma bhârâng sè cellep, bulâ lala ta' marè-marè, marè. Pon ta' parcoma sè èrep-èrep, Pa' Apel, bulâ Apel Upeng. Ta' parcoma sè èrep-èrep, èrep. Pon marè ma' èpèkkèrè, pon marè ma' èpèkkèrè. Tamoyana ko' ma' ondur dâteng, ondur dâteng. Ghunong Manto. Sè panas bulâ pola marè, marghâna pon ècellebbhi-cellebbhi. Na' poto pon marè èpèkkèrè. Sanonto marè èpèkkèrè, pèkkèrè. Andi' ajhâk pon èkarjhâi, andi' ajhâk èkarjhâi. Sè molja Pa' Kalèbun saongghâlèng, Bu' Kalèbun Yani Bu' Kalèbun saongghâlèng. Sè cellep lè' nèka pola marè, pajhât nyaman dhungana rassana. Tanto nyaman lè' nèka. kalèbun Suhara. Marè èpèkkèrè samangkèn panjhennengngan manta adhungan bhungana. Ikakarepon marè pèkkèrè. Arè samangkèn manta adhungan bhungana. Sè molja bukanèpon sakalè. Kong-langkong sè molja Wak Samsul Papa Abel, Mama Abel, jhughân sè ghântheng Wak Carèk. Kirim salam, Wak Junaidi ayana ekor. Bilâ Pak Lila kabilang mamana ekor. Calon karja 2009 mè' bulân 9, tangghâl 26, 27 bulân Molod, Molod. Wak Junaidi labân Mbak Lila, aya mamana ekor. Sè jhughân dâ' rama anco. Arè Kamis malem Juma'at sè ghântheng. Wa Ahmadi labân Bu Sani, calon karja 2026, jhughân madhâteng arokon ka arèya. Ghunong Manto sè Junaidi ayana. 24 èpojâ karjâna terdhâ'-padhâ'â, pon sè pa' kalèbun Suhara. Èkoca' mamana anggur, kong-langkong sè molja Rama Encong. Dhugghân calon karajâ, arè Kemmès pon tantona para' ka malem Juma'at, malem Juma'at. Sakalangkong attas longguna, ka'jhâk rawi palongguna ayana attas. Bhungana sè molja pa' kalèbun Suhara, napè polè bhungana Samsul jhughân Jarwo. Samangkèn pon along-polong jembhâr bhunga panjhennengngan pa' kalèbun Suhara, tadâ' padâ, tadâ' padâ. Aduh, aduh, ngèrèng longgu tamoy, ngèrèng longgu. Sampornana tadâ' padâ arè samangkèn, samangkèn wa' ayana. Ghunong Mènto. Pak Junaidi, jhughân Pak Lina Kak Emis. Arwah Ahmadi jhughân Bu Sani. Sè molja pa' kalèbun Suhara. Panèka biyasa.